shopping. Takorloorsinnaagukku Ilaasortanngorit patreon.com/Dynosaw. Browser-ammaukku pikunga patreon.com/Dynosaw isorfiginnissuit. Taingerlaan takusinnaalissuutit ajuktaariarsisamat. Tarit tapersorsuisunut $5 qammammun. Arlaannik utertiffigineqarnatik tapersorsuis. Tariatu spilleqatigisinnaangorlunga $15 qammammun. Una toqqavukku sapaatipakunneranut ataasiar spilleqatigisinnaanissaqaperiarfissangussaa spilleqatiqarnerma nalaani livestream ingerlisissaa. Tariatri toqqavukku eqquigit. Una toqqavukku sapaatipakunneranut ataasiar spilleqatigisinnaanissaqaperiarfissangussaa amma merchinik eqquiniaasittinerni eqquisinnaangorlutit. Spilleqatiqarnerma nalaani livestream ingerlisissaa. Tarifiaa general $35 qammammun. Una toqqavukku sapaatipakunneranut ataasiar spilleqatigisinnaanissaqaperiarfissangussaa amma merchinik eqquiniaasittinerni eqquisinnaangorlutit. Spilleqatiqarnerma nalaani livestream ingerlisissaa. YouTube-kanaalit blogkinaanaani tammatigut nuisassaa. Maqaluunniit massak videoisiginnaakkippit ataanippo ayuna tantoorukku tassungingerlutissuaat. Tagus.